Torna ma bormone. Sai. La tanto sta fuori altro di ghiaccio. La data un pezzo, il pezzo si è andato sicuro per la mano e non so mai una papatai o si non lo fa mai o fai una dama fai ta fanno noi di viva il curve tua se è andato sicuro per la mano.
Yeah. Ona faita wina la fiong po ia le tua e sunga la wao ya misa nepo. Pa fonga ia, le faita wina le fionga pa ia le atua. Tusi o Filipi o lanu ta upu mua o te faita wina mai le fai upu e se fulu ma le iwa. Angata mai le fai upu e lua se fulu ma le tolu. Pa fonga ia fionga pa ia alo tātou tua. O lea o te ori ai lava. Wawo o loa e i ulea mea i lo ulavea ina. Ona o la o tau whatonga ma le fesoa soani mai o le anganga o Yesu Keriso. E tusa ma lo whanau na watu, ma lo wha moe ina ia o le mai se mehetasi. A ia o matua wha ma losi wha peo no o whaia e lea unoa. E wha pea fo i nei o no pō. Ina ia vi ia ai Keriso i lo tino i le ola po le oti. O wā o lo uola o ia Keriso lea, a o lo uoti o lo umanuia lea. A whai o te ola i le tino e fua mai le ngā ruenga. A o te leiloa po le whea mea o te whiriwhiria. Wā o whale tonu i manatu e lua, o lo ia te au le nau ia o walu. Ia whata sia o Keriso o le mea lea sili o na le lei. Pamanuia le tua, tō whafonga mta tō wharangolongo. Pai tauina o ana fionga pa ia. Tō maupe ia te ia lona vi inga, whavau lava. Amene. Poi, tato tapo e atu i le atua. Pesa se lau ono sifulu e loa lei o whawhatai. Ona, a umane pesa lea. Sa uni mai mo le mau o le toi aso o panofa. A umane pesa lea so o mo le mau a lea inga.
Pai te wena la tutupaia. Oma. O le aso so ma mone mau. Ale ainga o wawai. E ala so ma mone mau ta wainga. Whaatalo whaatu i le pa ia ma le mamalu o Samoa wa o fia nei a fiafi. Whaatulo watu i lau sunga i toi ina, ai mai se foe i sunga i li i a o ao. O lo o tau taia le tātou family service i le nei a fiafi. Whaatulo watu fo i tina i a vai, ia ma le nafo i tu o se paolo o te malu ai. Talo whātu nei aso fia tātou te moli mawina i le tamai a ngā lofa, talo sanga Peteru. O te whātulo atu i ainga umafo i o ngā lofa, i ona i tūtau langi e fia. Ai au te tūli li ai i le tō, ma soli tūina loutou pa ia, ma loutou ma malu. E sa afi tala ai, ma moli mawina, li tau asu a mea alofa, i le ola nei. O le mea lea, o le ale sopo uto, se whamatalanga, i pa i o le langi, a ua o sua la lata, ta whao ma tāto anga, a wale pa i a wasa sao nei. O na o whapea nei, o le afiafi le nei tātou te laulau sa saai, a wā le ola tutu ia mea alofa, a o soi fuoi le nei lalangi. O le ata mua la asa u leo, i sa o whamtalanga, le winga inu ue, pa i iaia le ngā whafoi a mātua ia motu whaua ma le au pepe, Peresia, mātua o mea lofa whapena ma le toina nei, whawhitai le porkalame o leo lo o whaasolo le lei mai aia, i le whanau o motu whaua ma Reverend le au pepe Peresia, Peteru e Whareimo. E sau mai le pā, ia o le awhio mai leo whaola toi, tau waa ma le usali, susu mai alala malai, sules tuile epo le alo ma le toa la tai, fati alofa ma au e lua tama punefu, ala tai lau whetalainga malie le ngoi, ma le mamalu whale atua ma sale whao. Ia o leisi fo i pito, e studi mai ai o whale asiu, le ala u te swafai le swafa mai awa. O le fio leo a inga e tolu, a inga satuala, a inga o mawaenga, a inga taulangi. A fio tamaitu ma le maungafa, ala la tae pa ia le whale tolu. Ua whai whale. In summary, I've explained where Malofa is from, his parents, Motu Whaua, and Le'aupepe Peresia, our grandfather, who held the title Le'aupepe in Whaleasi'u, then gave the title back to the family and went to Malua Theological College and graduated as a whaiwhiau. I'm going to miss Malofa, and I'm sure the rest of the family who's going to oe ole atu lai mai nea fiafia whaini moli mau. Ai o te fia watu sa o moli mau pupu lava ia Malofa, ma mafu anga o te misi hai. I le mātou nofo ai Samoa. O ia, o se tali tā ia te au. He was my shield against my aunties. When they got angry, I would always call Malofa and ask him to deal with my aunties. So I do miss him. He was a peacemaker and he always stood up for me. So one of the highlights of our mafutanga, o mātou woi au whanga, o na mātou te suli fo I le swafalea popo. So we went, Auntie Leinati,
Vauvai, me alofa, and myself, and our other members of the family. We went to Aufanga, which is next door to Lepa, if you know Upolu. Yeah, Matawola Failtanoanga, Iliswafa Popo. How many titles are we going to do from which side of the family? On whapelo lea, o le amoea le toa, matotoio e mawhauwhau, ai o mai le isi vai aso, e tau atu po ai nofo ia o le anofo le swafa lea. Peitai, i le vai aso na so ai, e iaia whaalawe lawe a mahalo whama wauwai, awa o fo e o whamsino o le mwhaino o waruwai. Walu lana o anti leinati I Aufanga. Walu atu roi le tanoanga, ma I oe loa I le se tasi foi o suli o la vai I Aufanga, e no foi swafa. Ma ula maulofa, we were very unhappy. We were unhappy because we felt it was our turn. We should at least have one of these swafa and they can have one. Matu whelo aile I whato ia. Se I whamatala mai e silo matua le mea tupu. Whamatala mai loa ia o leo o whai e le ainga. Ea, wa lava le kama lai. Peteru e le swafa. Lai ai lava ne. And so she basically gave the title to the side of the family who had held it before. So I said to her, Auntie, pe ai le fitaui. And then she said, there's nothing to worry about. Because tato, tama Aufanga, our father, our male generations from Aufanga, and our mother's generation also from Aufanga. O whaku yue, our fair iloai. How will we ever know that if we don't take the title? Whai mai loa Auntie Leinati, o ese mala ufale. Kusa wa tuli ma ua mea lofa. But o a ui ukere ma sani tele winga o lau Auntie le. O a ui nofo nofo a ma lofa le o whai mai. Mai awa ka o tatu wo. Le loa matua wa le tau fia le fia. Alu e kau su ese mea e sasa I ma ua mea lofa. Alu tu mai lisi pito le fale, fa pea mai whai mai, o ese mala o fale. O mea lofa I wai tutonu ta vale, ma wala au mai a vai, fea vai, mai awa sau. Ea, na ona maa filosofia tonu ta vale ma vai, ma tō wanga I mo I loa I pia. Ea, o le winga lau tala, what I mean by he was a shield for me. For the next 2 weeks, I rang Maulofa. O mai Auntie Leinati for me. Lai la le fia. Media kurvaya solea. That was his role. He was a peacemaker. He was a protector. And he was a bridge when we had difficult times like that. I leave you with that story this evening. There are many other stories that will be told by other members of our family and also of our Vice family. I pray that God will bring peace to our Vai as she journeys on as a widow. Whamanuia le atua, ia te oe wau vai, le whana, e misia te le mealofa, pe una o whamtala atu. Ai tautonu, tātou e whamoe le ola e whaavavau. Ia o sa whamtalanga fupu nā nei a whiawhi ia manuia le tātou sauninga I le swafo Iesu. Amen. Ia wha mono mone. Wha solo. Wha tunu wha solo mone mau. Wha mono mone.
Hello, my name is Tiare Henare Melofa Viteru. And this is Micah. And we like to sing a song. Micah, you want to turn singing? Ilawanganga, ufi ilawanganga, anganga sae, ufi mai, o teno, o filemu, pata siwa eso. Anga sae ufi mai. Love you, Papa. Na whaina mai e Yehova, wa ave seina Yehova. Ia whamana urina, na swafa o Yehova. Halo oti, halo manuia lea. A olo wola, ua ia ke riso lea. O te o whalofa, ma whaatalofa atu li pa ia le sauninga. Le sua la sunga le toe ina, na sunga wha amalua Peteru, wha pealo au wa filfilia. Te whatalo wha atu foi. Ia, le nofo a whawhiangainga, ma o lato whalitua i so se whata whaita ulanga. O e wa o fia poto le nea fiafi. E moli mawina, sauninga a mata, po le family service o mātou tama. O te whatalo whatu foi, li pa ia lasi o Samoa. I ona tupu mo nai, o e wa o whanga poto, i le nei afi. Pe i ona tanga i ane i le polo kalame, i o lo o iailing o le nei tangata, o le tamawhai, a mea alofa, ma wao vai Peteru. E a mata sa whamatalanga. Le mata wai ngā whaiva te lau walu spun maleiva. Na a mata o no si a ilwhenga ngā. A mea alofa, ma wao vai, ma le ekalesia whala pitonga te kerisiano i Samoa. I toa mua. O le tau sanga foi lea. Na a mata ila mata wai ngā. Ma mea alofa, ma wao vai. Se iau o mai lea so. E maa futa i mātou. He le i whaoloa ina. Li la ua i se whanau. Peitai. E toa se fulu le whanau. Ua whaamanuia ina e lea tua. Toa walu o lo soifua. Ma le toa lua o lo ua maani liu. Ua lewa le mātou mawhtanga. Ua lewa le mātou pahainga. Ua i loa fo i le isi tangata. Peitai. E iaitai me lunga na loa i fo. E tu maulawa. Le whai whanau o le tamai me alofa. E whai lau whamtalanga lea. Sa mato iai le nu. E iai se tala maali e le maali e tu lo. Sa wa whawhose ia ona. Sa moe ia si matou ta matua leo tuanga le matua ia. Tuanga le ia Persia. Ona whawhose leo na whawhanga.
e alu e tālongo o le sauninga fiafi. Peitai, o le te iwa le vale ane o le tama, wa tā le longo, wa tā whetoi toi, o le tā o le maliu, e le itele a se pito, wa ilofo toi ina, e ma mafa te leo na lima. Na ana whaasang sao o le toi a ina, fasi stama, ia hui vai ia persia. O le winga la tala, o le lima te, ai ona toi nofo ilano, ma ona toi ma fau, e se sela na mia na fai. O le winga leo le matou tama, e nate le, e o ia matou ia lait, matou o lana whana, e la ngona le leo le fato esi, e iai o matou la ngona fo ilea e le fetau, i ta ilo iai i si vao, i si, a ia matou, e pei e fo ilea e matou te whailim tama, a se matou, ia, e matou te fato esi atu, e pei ta ili tama, o lona la ngona lea, e whaapea fo ili tina ia wawai. E wha umisina o whasitala. O sta mai whai whanau. Pele ia mea alufa. O lana whanau. A o le whaalawe. E matua le iloa e mea alufa, manatua e mea alufa. Le ason soifua e sta mai titi. O le tala sa o al tala lea. E o si o matau tina. E na te le o si la fia foi. So na aso soifua. O le tala sa o al tala lea. Ai ese me vai a facilitoi. O ai ona le asfana o le fai. Ia o le asfana o ai. E ai la tala foi le fa pata ai fai. Ia mele le anga to tele o tamait. Mele le anga to tele o fa na wana le mana tu ai. Le asfana o le tamaititi le matamaititi le. Ia ne tele na wasa o famtalanga. O se tama e fai fa na o le anga. Tala sa o alia. O se ta mai fai whanau leanga. O le pele ia mea alufa. O lana whanau. E o ia mātou tanga mi tamaiti whai. O le mea mea alufa o lana whanau. Ia. O sa o muri mau popo lea leanga o loto. Tele ia o sumtuanga ni lufai mai. Mea alufa. E le ngalo. E le ngalo lofa whai whai. Be ngalo o e afia. E maule toha. E loa o na ala. Whawhetai mo mea uma. Whawhetai lau whai whanau. Whawhetai tele le alofa. Manuia lau malanga. Whaanga mo oe le umatama. Whawhetai. Le soafa man malo Yesu Kiriso fatalo fatuai ni saminga paia fatalo fatu le sunga toina mese sunga ya wa sunga ti akono mese io sunga fa fenga fa tasimai e mare mese sa mo poto nei tu la tu fa fo de inga le tu ono tatu mo wale nei avanoa lao tatu te faisa ni fatasi ola o ia mo ni mag o le ma ua mafutanga ma tama o se tangata e mo ni la vai se tangata e alofa lan whanau o ia sa whengai matal sanga tai au maria fiafi hamatu wala tai au o ia le tangata e mua sa o whai ruma e le sitting room whaatani matu te o atu i whafu la wa matana la whailona tal sanga i ruma le atua e whanau mai fōle tina ia wawai e latu e whaile latu talo e o whaile te mi matu te mana watua mo te o atu i whai o ia fōle lai sau whai mai ma wha talo wha mai ma wha malo mai
pe a mātou atu. O se tangata e alulu maritalu, aso uma. Se talo manuia o lana whānau, manuia o ngā luenga matiuti, e le ngata leo, rona ahainga atoa. E hainga ngā lua. O se tangata e alofa, tausi e hainga. Le temi i sa, whengai o ia mga poponga. Temi umalawa e te whai e singa luenga le le moia. E whaapea langa tala e te au. Whamanuia le atua i atua i tā vita. Malau tōlu. Whamanuia le atua i atua i. O la lawa sa unga luenga i whai whaatinu. O lana tau mawha. Pe awena ia whaati e te. O lana tala alia. Temi umalawa. Whamanuia le atua i atua i tā vita. Manuia le o lang. Ia. O la moni mauri na mama fitanga marisi o matau tama. I te tono le matu whale. Ale, mea misi ai oia, o le talo sanga. O sta ngate le leilona whailang, le leilona tāpenpenanga. I mea uma e lawe whai. Tono o lotu, e meso tono ainga, e le whatamala. Mea le misi ai le matu tama. Ona, o sta ngate le leilona, so e tuspa ia ma tusisi. O sta ngate mo wai melele, e fua mai ona fua. Ia te mātou i whanau, a mesi o anga wenga i whaatino. Ia le paulina se mo le maule nei tūla, e manuia lawa le sai sauninga. Sauninga, o le nei tūla, whawhatai. Ia le tua, taimi uma. Ia le tua. Ia. Lo ingoa, o no kise toa mua petero. Lo mana mea lea, o tia sa mua la ulu. Ia, o a ule e runa lua o le mātou a inga. Ia, ole suvalu o iulai, le tasi iwa tasi, na o whana wai. Ia, tasi alwai o matuta mai e tea. Whamai. E so o leia ui atu ia leo le rei. Lana talafo, a umatua, o a ula a whaia o ana wheau. Se i o la vale. Taimi e mali vai. Ia whaimai foi. O la whaingoa ule nuu o la ma na whaingalu ngai. Nuu o la tausia la ua te taimi la whaiwhea wai i toa mua. Ia o lo mori maru sui mato tama. O se tama lofa tele. A hei lava asoi. E o soi leita tama i hamatou. Al tama foi. A itai a mātou. E le whasia mātou. E nofo ma whaafefe mātou. E le taimina mātou oi i hapia. Te mātou tina, ia moa ma tā vita. Ia ma talasi mfui ala i whanau isi. Se wali ia. Le toi whauina mai la i hapia. O mata alula ma le usu matua i tua le tāwali. O whiu ala toa ina e wala au mai soia pisa. Soia whawe lawe le ave tāwali. Ala e mata alu aitu. Ia ana tua le tāwali e toa ina i nā le pēr. Ka mai toa ina. Ka whika wapu. O se whafu. O se whafu. Ka hana ma whio soi whafu mai lo toa ina. Au ala kui o le whale kere i lua. E fasi fale nei a ua, ka moe kui o le whare, ia wawe kui o le whare, ia sauala ia toina e mata moe me makaari ka mai le pēr. Ia e make mai ngai vai kere, ia ngai kua kungar ka awar ko inga le whakarikari mai maa ua, ia ana wheo soe kono mai, ia awan koe ka alu se si kua, e o le vai me o le awar ka aware, le kele me ia fia whai, ia ngā aluare ia maka ka aware whare. O risi voi mea na tupu. Te mola i titi la. A ole ula vare le matua inga.
sa ula vale lava eri whanau na masang. E mon mau ai foi tina. E le po na le fie toi na yatea. Au matu no fona ma le uso ho ya persia lo ye terminate. Bala au mai lole. Au whanau toi ina o ula vara yaso lai e uma me mato fale o tale pea e o le TV o le TV for mato ainga e o ang kale pea koe fau e vai mar ko inga e lako e ni me o le fifir ko inga ya o vai ko le o TV va o e kasian ma ke no kama o ang kale pea TV wala au mai lor ko inga ya ke la kulola e fa mar ko inga o nga de anga TV le kasi ala gala fa mai lo ia makama pensia sau si le ave kule sam mo ai vai malima sei no le la vale le ile sia sawala fa foi ia pensia ma sawa pensia sia ia sawa ala kulola ia pensia ave ku ia makewala ma persia ngare aka persia ia la kre do pole mo ku ala ku persia ku le mu ka ai ku fale anu lo le ko persia mo persia ia o kia le ku ngare anu lo le ko persia ia fali mai ro ku ia kangi ma su mo wala au mai oi fiola tama kare ko faia o mole au wala whaalongo mai le mako pa o inga sai o ka whakuan whalan makama. Whaalongo masilo makua. O lai kangi aku ka kai kua. Sau lolo matua. E sau lolo makua. Ia au lai kangi aku. Wa kangi vo e ala silo makua mai le. O lau ke ngofa kui kua. Sau lolo kama o le silo matua na u ako lima ava kula u kong le whare. E wakua lai kong le whare. O lau ke kangi a. E wakua lai ngofu marita maa ia martina voi. Mai lole lo matua I lo tama se me alofa au ke fa pe ngai I lo fa na vai o vai o kang ia kam fa lo mo me le ku le ole e kusia kam ia fa men makama e le ri wa o va ke le lu la van o le anga uma mako me ia sa fa ka me ngi sila e le anga o le ko le o le me anga fa le ringa ave ko e sai ko yo ve kwa como le ko se ai vai I pa mai lo ko ia se sai o ko inga o paula va ka mai ki ia fa mai lo ka mai ke ia va ai ia o le alo fa ku ia oi ia e lo ia e fa longo yo ma ku au ai ko la va ko ai lo ia nga ka mai ngam va la u la va kre ko u la va ala ia a singa mori manga se mako kama lofa e smonge fo ia le mako finga ko ia fo e tama e lofa kele ia mako fa nga e lofa se kama ki fo yo fo kama ki ngu e lofa I lava kama mako oi ma manga ave kama ki ngu sasalvao ia a uma fo ka sasalvao ko fularo kama ki ia manga la au fa I ave langa inga ia ma pa falawa ia singa kalanga tu mako kama ale wo ko kere vai mako e fie mon mau ia tama ia ngia lo malanga ai se time tu ka ku ma fuka fo ia lo fo le tua atai lo anga ngai ia e famanua tu ia yo o mea mo foi o toni atia ia whamanu I lona sapaia lawa ngā ngai e whamanu atu ia iho awa foi ne ngalo si mea tasi o ana mea alofa I le swa whamanu maa lo Le swafa man malo tatua li faola Yesu Keiso. O te whatalo whātuai I lau sunga taitai.
ai mese sunga o ai mese. Ni au fia poto a inga ngalua. Woma e wa masani. Fatalo fatu ai le niva inga o le aso. Le suafa pele o le tatoa lifa o le Yesu Keriso. Ilana tai. Ilana puinga. Ila oto soi fuama lo matsola. E fatasi mai ai. Ile sauninga po le lotu fale ainga. Ile tima po le sugal fape kai. Ia me alofa. Ia vi ia le tua. Ia vi ia tu maula na li inga. E fia fo e paisi na malmau. E tu sai man mafutanga le tama. Watu uale mafutanga nei. O au, o fui pe cheru. O lelo na tolu leo le whanaunga. O le mafutanga mal tama. O se tama alofa. Lo tama walalo. O se tama fi nau I mea lelei. O se tama foi. E tele lo na taingi sue ia fiongpa ia. O le mea te ba ai lava ia so uma I le tama a o ngā lue I toa abua. O le lewa po. O te ala mai lava. O lai whai lava langa stadi lungo langa lau. O se mea fia tele le ia te ia. O le sua ele a fiongpa ia le atua. O le mea maasani lava. E whai lava lona ki poki ti I ona au tafa. Ma e mi mitai lo uloto. E ui lava o I o lota ma. A tu I se I tu whawhawhi au. I le la angwa ino o lana fiongpa ia. E maa lama. Ma e malia e lo loto I whaalongo I ona fiongpa ia. O se te mai fia tele wha amatala lo na inga. Mai lona I ona mātua sa whai au I taununga manono. E fia foi tala no mai I ona uso. Ma ona tua whaafine. Ma lona tupu ai I whatu ia I ala manu. Ma lona whai malanga mai nei I Lusila. I lona lufu tasi o tausanga. Sa no fai I lona tua fide. Ia I o le vai. Masaia ngalu e foi. I te tonu I nei hen tu soli. Ma pai elo mata fale. Masua e atuai I mālua. Ma walau I nai I la ua I tua mua. O se te maa I lima foai. Foai. Sisi na te maa sani e ma ai I so se mea. E boa taho langa ato tupe. E umalota na noa ave I ale tupe. O se te maa. E whai tala maa lie. O isi taimi o ana tala pe tutui. E whapea ana I e maali. O se tama fo e talenia. E talenia e whai pese. E talenia e whai savadi. E talenia foi. E tu singa o tala o tu spaia. Mai maue, te ana ia I susu matou e so o ia te ia. Me a whapupu o lo mon mau. I nei umile taimi. E moi o ta malofa. Pau
Ma e pau lava tangata e whaapito e ala na lofa. E lofa moni e tama o le matotina. Po whea e aluele tama. E saua le fale e mua fesini mai matina. Alo na e alu loro tama e te whao sau. E sau maanga mea ai. E sau a whai mai. Ia ave mea ai. O whi mea ai lea matina. O le te talo whawhitai lea I lea tua. Whawhitai ua mātou a wala mai ia I la ua. I le nei laulangi. I le tamā ai mese le tina. O le lua awa onga matima inga ma whautuanga I mātou wola. Mātou te o lau sus tia iai. O te sai tonu foi, o lana fi nau I melele, e ma te manu I ai. O te sai tonu ua mapu o ia ia awa le atua. Ua malolo foi o ia mai maiti ngā sa ia whea ngai o I tinu. Lofa, whawhitai I mea sa e whaia mo I mātou le whanau. I lo tau singa e tele, I aso e tele, nā tātou mafutai. O le amisia foi, o aso sa uma, e uma lo le lotu. Pai mai lo mea lofa, ia se kao e asi ia kuia wha malua. Ia e sawal ma ka vale, ia e pasi mai lo mul falsa, ia kalo mai. Hello brother. E uila mai. E le tai sa ue asi lau uso. E whai mai anga ia. E alu anga ia vivi I langa uso. O le amisia foi. O isi teimi e le walau mātou o lan whanau. E walau mātou. Oi, sawa si oke e mai le. Le mea le sawa si oke e mai le puki. E peo mātou o anga tuanga, nge manga tamā, ia whamania, ia mania tele lau malanga, ia mau peaso no whanga lua lai, ma ia mania tele ne aso. Tai. Te whatalo whātu, sua whamana malo Jesu Keriso, Sula sunga le whawhengainga, po le taitai o le sauninga, ia ma le au whainga luenga, ia e whapea le paia ma le maawe ese, o mwhaiona tātou whātasea I le nei afi, ia o aole lona whaa, ia o whailo a inga, o te nofo I le, o leo te whaipoipo le tamau le leilea mai matau tu whalea lili, ia masawai sangone, E tasi le mātama, o lona ingoa maika pati a whaese tolu tau sanga le oko e kuli a kuila I lalo o wale ula vale. Ia e tele lava, sa whawhenga tā lava lo nei tangata o na mawhauwhau se toa inga moli mau e whai. E o ia I lea awala, o le a whao ngalo ingoa, pe tau whaingo fie lea o na whai atuaisa o moli mau. Ia olo ingoa o matalasi mo tufoa me pe teru. O le ingoa le matalasi pena ta ua foi e le sunga ia misa na le lai le lotu. Awa le mātou tamā, as aina mateona tua ae le ale toi maua sesi tamaititi. Ia aina whanau mailo tamā le lona se fulu. Ia na whaingoa lea e ta mamatina ia mea alofa le atua. Ia pētai, toi whanau le teine, ona tua fine lai titi. Ia ona whaingoa lea e ona tua a wa matalasi mea alofa le atua. Ia ole ingoa le na, e mita ilo tama, mai so se taimi lava e matu tala no ai, e le misi le whamatalanga o le nahingoa. E whai mai lava o ia, e tau tasi lo ingoa matalasi, o lo ingoa o mea alofa matalasi a le atua. Ona o ia mal maftanga malona tua fine.
Ia o lona tofine whaitua ia matalasi lo whapena ona i Hawaii wale mawhai ona au wai mai a ole au wai mai i ana whanau. Ia ore tina e pele lava i le loto o le tamā. Ia male ingoa lea mo tu foua pe o tau sila po kalame mo tu foua o le ingoa o lona tina. Pe ona saunua le uso tele wa le mau faitau wina le whamatalaina o ni tala e winga i lona tina. E pele lava le tamale lona tina. E ui lava ina mātou lei mafuta ma mātou lewa ai ona mātou whanau mai ua lewa ona maliu atu si tina. E ua vea whamatalanga le tamā nei ma ana tala e tala mai ai mātou. Ma pei se awala ua mātou i loa le leisi ona tina. Ia o ana tala e whamatala e whatatau ona tina e whai mai lava o ia. O le tina e tale nia. E whai pese, e tusi tala, e le leilo na whai numera, lo na whai tau tusi, ma e whai o ma mea nā i le awa o ina leo alum whāna o le nu o taununga manono. A o whamatala mai lava le tamā nei, so se taimi lava e whamatala mai, tala o lona tina. O te mawhauwhau, te waaia lava ngā luenga nā le tina ia. O pea le whamatala mai e ia o ia, aua o ia tangata e tale nia fo i le pese, e tusi, e fia lava e tusi ana tala, ma fatu ana tala. A whai lotu tamaiti po o Kirismasi, po le e seta, i le nuu sa mato i e foi. Wo leva o na a mata na tusi tala, tusi pese al whanau. E o atu lotu tamaiti, ua moa se tala ia au kuso, o moa ana pese pe whape lima i se vai taimi o se tema, pau lava le mea whaatalitali tamaiti mai whaile au ngā mea. Ia, ma le ngoa leo o Mei, ia peo na maua whaile o sumatua ia fofoa. O le tamā e lema sese o le vaenga ia e le manatua e le tue ina la tuas whanau. Na o a ua mai ia, a wana ma whanau le maasina o Mei. E me lua se fulu ia, e me lua se fulu wha. So se mea la e umailo na swanau. Ia, e le liu mai a au whai mai, ia, e lau swanau le, ia whai le aso lua fulu wha. Ia, sa o lei o e tama. E o kau le mau kongu fo isi kai, mea wa isi kai. Whai mai le toa ina. A e whai mai e vo whai ngoa au ia mei o no le maa swanau. Au isi kai, whai mai, ia o le ngoa au mei, ia mai e le lo matua pālangi le na taitai, ia le Girls Brigade. Ingo ia mele fai ngoi o ia o le mau tonu po le ma sinas whanau po le lo matua pālangi le mau mai le ingo me. Ia ta ua foi le Girls Brigade. E fia ia o le mātou tamā i le whainga savali. E se talamali o isi taini, a ita se o tamā. E whasawa foi le mātou tamā, e whaisina whasawa, e tele ana whasia, vai, ia le au tama, ia e petau, e mā lava rona lima ia mā ua ma fui. Ia o isi taimi te manatua lava le aso na wala au mai, po le fwesi mātou la vale sa whai, wala au mai, ne, ma ko ako la ngofo mai ma le la au. Ia, whai mai lai, e wa whai mai anga whatonunga whasavali. Mai, stand at ease. Yeah. Attention. Left turn, kauleka. Right turn, kauleka. Ia ai o kau palanga ka ia ku ai lola ia o le sasa. Ia o anga malianga matu tama le afa ngalonga ta e moni fo le saunu anga le usole na umatu. O le nei to ina ele ta ua matu o ele bala au ia matu san e bo sa se o fi o matu ona tei e fai mai sa se o tei alo e fai miskaki sa se o tei e sa o e mai le o ke le ro problema ka o mako ona tei ia e o foi svaenga pe o mai le fale ele fa longo mai o le bala au mai ona tei o atu e fai ana fe au. Ia, o ia o se tangata malama, mai
e whaamalo si au mai foi at te mātou. O e nau au lava tangata e o tele whewhi tele i lo tamā. Au vaenga ia e taule whaalatalata i lo tamā ai mai se lava taimi o whainga mea onga. O e la lafi solo vaenga ia pia whai mea onga. Ia o te whiawhia whai mea onga masi o tamā i moni whai leo so ia fui fui. Po le ale lewa o le pō, lewa o le tae au, e mātou te whiala mai lava lai lunga lau lau, whai taulan te spa ia whai anga studies. Whato atu nei ala na study na ua pasi mai le fitus fulu lima o na tausanga. Ua tau ua le tutusa foi le malo sin mawhau whau. Ia wapea foi le tino. E o le tangata foi le whai tala whaasee. Oka se whai tala whaasee. Te leo teimi o te mana vai, o te li fola ia la tau whale nei la talata e sila o ngaluenga. Ava ai mai se o tamalo ke laku o manga wako lo ke vai vai. Ai o ke longo fia lava o lai manga o se mea. E whai mai langa tala, oi lasi, o wai pae e a. Sau whaus ka mea, ai mai ngofu mai latu ka ai. Ia wai lofo e olo la e fia kausami. E o le whai mai sa o la e fia ai ngai ia. Ia. E oi lo foi ele mana o se mea, ke manga wako whai mai, se vai lo tino, alo vai kolengi. Ia. O le aso muli muli, alo tama, i le aso nai na matowhiala mai le tae au, e vili atu tā vita, mai basi sau loa le whale mai. O te ele o le whale tonu. E o lewa foi na whata o tolio ia le ngasi na whaima awe le whale mai la waila matanga le nei tausanga. Ia o le asto nai. Na tāpena loa mātou nei matua te whai mai. Matua te whai mai. Ia o le tau whai tong fitinga fo mai. O le unconscious e lo o le tamo whai fo mai e tau whafangu. Ua pa'u lava le lona oxygen level. Ua mawalunga lana blood pressure. O babe tātāru na whatu. Ia ua whapole le tina ia na vili. Wai lava ngā pia mai lunga langa content ua vili si tina e o mai. Ia ena whaftai lava le lofa le li. Na toe ala mai ai le tama i le asto na i lea. E ala mai o mātou whaatasi mai ma sunga whawhenga ia Urika. Ia pēr ia maangile ma le tausi. Ia pēr fo ia se mua. Whatu ma le tausi. Ma le wharitua ma le ainga fo ina o atu. Ia pēr fo ia sunga ia whamaalua. Ia na mātou talatala no. E ala mai. Wai ka ilanga o ke senge lai whai. Ia, vaenga umalenga sai o wale ilonga se si lai ngingo kuale ko inga. So, wa esele o ke senge. Ale taimi na wale e sona leo. Na la mai na sonai. Wale e se leo. Le mawhai o na toe wha leo mai ni ana manaonga. Ia, mātou tali e lava, ina e las tōna i lea. Ia, ona mātou i loa atu lea laua tau o kei maili toa ina. Ia, na veli mai fo ia toa muala i Australia. Whai e vawe sau, e le i loa le tūlanga le toa ina. Ia, wha mai lo toa mua e sau e tau nuu mai le pōla songa fua. Ia, na tau atu e le tamaa, whai ei, ono sai, o mua le sau, tau nuu mai. Ia, ngengo mai whapea. O lai mālama na mālama la vai tala lai whai atu. E wale te mawhai o na toi whai mai sana tala ia mātou. Ia, o le wawe au le asa, e o tele i matele i toi o maila le whale le sto nai. Na o whai e le te mawhai toi. E te whaatali atu, o toi sautai au. Ngengo mai. Mua le sautai au. Ia, na mātou ora i whale.
Ia na o usmailola ia le sosa. Le sosa. Se sao le fale mai le sosa la ia sinave. Ala no fusa o mai lunga le tilo mai, tilo atu. Ia na uli fola ia na utafa o fai atu iai. O te ilo atu ala me mai le ingoa o le tina. Ia le whano no le wha peo o sian tolu o le la tue vai mai o au. Ia le ngengom le tau mai le ingoa tina o fai atu le iai. O lai alu le fale o alu fo le po o iais tina na ia le astona i lea. Ia, ok mai. O fai atu le iai. Ia ale wa usau e fai sta loto nei le sa. Fai le ta loto. E fa mai. Pa woi, wale fia loto le mai. Ake vai kwa lai aka mai. E fa ia, taulanga uso sta pese. E fa mai le ai. O sinavele no feo da utafa. Ia fa kwa. Ia, sao fai oenga e ke le fia fa longo pa ulo leo sinave a. Ai ata. O fai atu le iai. Fai sta lotu. Ia, yo mai lea, lue mai lo na ulu. Ia usu ron matou pese. O ele tu pumoni, Yesu pesinga nga uso o te vai atu la wale pese mai. O fia whalonga la mai sona leo. O te fia lau te mate pese atu masina vela pese mai. Ia na whai tau ai leo le tusia Ioane le matau pu se fulu le tala leo ya Yesu le whapea ma Yesu ia leo mamoe le lei. Fai tau atu le iai, fai upu roau, mamoe, e whaalongo mai la tau ilo leo. O ilo foi la tau, o la tau muli mai foi a te au. O te avatu foi le ola e whaavavau i a te la tau. La tau te le whano lava e o le whaavavau, e le mawhai lava e se tasi, o na whao i a te la tau ai lo lima. O lo tamao le na fua ina mai la tau i a te au, e sili o ia inisi umalava. E le mawhai e se tasi o na whaoi la tau, le lima o lo tama. O nei maratama, tasi lava i maua. I te hao whia tule whai tau tuspa ia. E laua whia whaalongolongo lava. Whai tau e rola tuspa ia. E tusi atua i o Ioane. Ma moe ai. Olo na moe ngona. Le i toia ai. Olo te fia o ia. O whaisa na moe. Ale le hanga. A taimi muli lava le nā. Le i toia ala mahi ai. E ui lava o lo o. Hanava. Ma o lo o te otu ia pia. Ia na tau nu mai lava mua i ui lava na whaatali si toi ina. Ia. Au le lasolo na so ai. I le tumua e waweo mai. E le i whai mai lava si tala mua. O matau nu atu whai mai. Ia laua. O whai le malanga le toi ina. O le toi e wa umi. E ala pea whai. Se e whai atu bese tala maalie, a wale toi ina. E fia whai tala maalie. E besanga hopi lea pea o aku ngisi e fi manga o lawe wha ata se tangata. Te maha atu le launga ana li la na wha pea i misa.
e whamanati tangata po whio yelo whatua tua i teimi whapēnei. Ia mana tua le tala maalia le tua ina lea na whamatala. Ia whapēr tala e lua tama na whio e ai apua le si la au apua le ainga. E ole nā tunga apu ia e whaasā. Ia whailo tono nei tamato lua e tau maini nā apu, whai se tanga tau wai apu, o na sola la ia e whitau i le whanua tanu, e tu whaile la apu. Ia na o lean whapea on whai, na o ti tiro i o le nisi, ia whaoso le si tā mea le tau mai apu, ia tau tumu la tanga o na tamo mo e lola i e le whanua tanu. Sua se tunga mau i le whanua tanu lea. Ia, e o atu e nofularu, e tama vale apu e lua. E tau oso atu le si tā mea o mai whea atu le si. Aua, ko e pēr umaka koe o mai e whai. E ngofo mai lalo le la vai vai ka apu yang kau mai. Ia, tasi oe, tasia. O le whanua tanu la lea, la e whai e le maliu. Ia, wa uma mai le maliu, uma tanu maliu sa vale mai le whai whea o ma le awa. E o le whale. Ia, e o mai le ala. E whalonga te leo au. O le pisa mai tangata. Whea te leo au le whai au. Lo son whawhengainga. So mai o lo te whalonga atu ia leo ia pisa mai i le whanua tanu. Ia na watu rei so atu. E whalonga atu. Tasi oe, tasia. Whapera whai atu le whai au leo i lana o au. Oika whewhe. O angelu lai vai a nganga. Ia lunga langi mai i le se o. Ia toi so atu, whaalongo atu. Tasi oe, tasia. Ia wa uma. E whapere i whaloli si tam. E whawhele lua lai whafo. Whaalongo mai roi whai au malea wao. Oi ka whewhe ia alo male sulu. Alo lo male tulu. Ia o tala maalia lava nā le toa ina. E whamatara mai. E tele lava nisi tala. Ia atonu lava o le a whaso atu i si. Se si o vaenga ia ai manuia lava le tātou maputanga le nei a fiafi whawhatai lava lau sunga taitai ai mai se tātou ai ngangalua ia ma wō mai masani ai e sofa Yesu amene. Oi, ne. Ia whatalo whatu le paia ma lolo. Lo whapea na whatas mai nei. Tula le awhiaf. Ia alea makaso malimau. O lo sofa o Maranatha. Maranatha Marcia Peteu. Ia se whai se kala le mama whakanga mai kua inga lea. Kaka ngai ua whiu mai kua inga. Mau kau vai mai kua kele o mākau ngai. Awa. Ua uma kala kua inga. Le imas me. Lems whalong. Wa apela me le whalonga le kua inga lea mapa. Al whea pu kare le kua inga lea. Kua inga wa ofa kere kuluku le kua inga. Al kuluku me le kau whase. Le la whea kua la mun mau. Wa maanga mea wa sal whale. Maanga wal whale. Au ki au whale. Ngai kua inga lea whale olo. Au lo ki ngā huadu o le. E asi langa ki ngā, foi lai ua, pai foi, ua mai foi langa ki ngā. Ia, o lako an whale. Wa ai mai koe inga ia, mai koe inga. Whale, whenga e ka ai o whia whakali o, wa whiak tama, wha maanga pa mai. Mai lero kara le koe inga ia. Sau ka awa e, ka asi lau koe ma leo. Fua whiu lau koe ma whakali mai ia, ua le sisi a, via ka whatu. Kakul koe ia sau kau. Harun maka vale o le melele mako koe ma. Au ma fa fa kala koe ngala fai fa.
Ma ki o e asi koe ma. O e ok. Ma o alu ma ka vale. Ka mul ka vale o le fale le ma koe ma. Ok, yo so fu ma ka vale me koe. Ia lo sa kali. Fai ka ki ngai sa. Ka ka ko o fale. Wa nei la mai fa fu ka vale wa lu ko fale. Fa pe. Sonde. Yo o ele. Me o ele kulu kol ko inga le mo. Ela la wa we. Ia wa la e fai lo kinga. Fai tina. Lo vinga ma lo ko lo ka kela ko ko. Ia fa mai ka lo tina. Ka lu le fai ko ma. Pa le pis le fai fa o le foi e lo ka fa kwam. Ia mo ko ala ia no. Wa ma fa fa. Pe koe foi koe. Pe koe pe fa foi koe. Wa ele ma fa nga koe aru ka fa ka ki ala mai ka koe. A fa ilo ka koe nga. E mo fa ngi sa la fa ka koe nga fa. Kaulo moro ma fa fa. Lo kala la fa ko. Po fi al foi al fat. O sa fa lo fi ai. Ala ese me la vinga me ko inga. Ya, wo ko foi do kava. A ku kava le fa ko. Tama. Ya lo lo le ba. Nga koe foi me amba ka vale malo koe nga koe o fat. Ka ka vale fat. Amba koe nga ia al ko fai lo ko lo sa fa makala mo. Ai o fai koe. Tama. Ele sa lo ko lo le o. Ya. O se kalanga maua. Mai koe inga lea. Ua whiu foi koe inga i awa. O whiu foi apu yanga koe inga. Ia le wha maro klou. La mori mau. Tamara la messia oi. Ai a mamia lo mala. A sa so ka ko fakas. Maka ko fia fakas. Ai a mamia lo mala. Es war bei Jesus. Warte. Speak. Speak. Ya, talo fal martelori. Ta toa ingo poto mai ni afiafi. Atalo fa tuai susu nga fa fengainga fa pe kalesia. Ava pe foi wo mai o fa tasi mai. Ia o au nei o le lona ono. Lo ingo tarsanga sinave pe cheu. Le se ainga, stio singo. Yo isi tangata fa mai o te sorto ina ka to le ai. Wa o te so lo tinalo file mu. Ala wali e sorto ina na ta fase. Yo va tasia tala mo i matala le mo i pe matala no marto ina. Ya matu maftanga marto ina, si maftanga mafana. O te me fase ma tortina. Fase ma tortina o vai mertoina o matina ina. Fa pertoina. Se o fasia tamaiti. Ai tulio se meno no foi la warina. Yo winga ya toina.
E re fa ngalo ya ti ma to e ma li te ro tai. Yo e mo e le tala le so ma tuor to ina ya la po ar ta ya. Ali sa unginga le fenga wenga. No sabla ia no fono foi no TV. E fa tali ma to pe ma to usu inga wenga. O ia lava le mo fatu fa ma fa manuia me ti ma to. Fa pe to ina ia manuia nga wenga. Pai fa le mata ti la veces. O ia foi le mo fa ma lo ma fa manuia pe ti ma to pe ma to mai fale iwa. Ama to mai lo fale va berto ina ia. Ua, o ma foi ngaluenga le asu. Ia, o sa mo se me ai. Avatu, ele se me ai, o le tau te ai de fale, e fa mai. Me o tere ai, e bala au mariti nai tu. Le rina o ai fa tot. Ia nga atare to ina ere e mo mata. Ia la fa pupu o so mau. Ai se tu la wali la ai ti ai. Fa umai matu mau. Au tai. Ale o mate mo silvi inga tatu te maila. Wa iwi wa. Ave wala wina te manei. Wa fa mau lalo nei lo. Te ngata ona loi. Fa manianga ya te mātou lea inga. Le mafutanga mātou te mā. Wa ulo ingo pira. Pira eru e Wellington Petel. Ma ua malo masanga leo le wion makoa inga. Wa ola le favorite a me anofo. Al kan kong va nga le pa fa me ola ko se favorite. O pika de ngola nga va au me ko inga yo. E mo ia nga o ipuki nga va au me ya we. Mo ki ngo wa le favorite. Se me o ki man ku ai me alo fo nga aka. Singa ka over ke le fia ma die. Over ke le fia ma die e ya skem ko pa me nga kala ma die nga ia aka. Pupula mo mau ngai ko ke lo me alo fa lau winga manga tama ya lu po ma le ai se me o ke man ko tama le lo fa su ka lo fa ma le fa ko o ke man ko ke mi nga ma lo se lo ka ma lo vale ma e tulo ma sak ai fa ngo fo ma o la lo ai sa se de sa lim wi ka ko ma lo ka ma le liusa lima e ka le au so lima tulo ka ngau lu au so lima e kuli ma ma ko fa pe e se ale fe au so wa ai longa e se fe au pe de e sa va pe de la fanga e o lo po o wala mai lunga wa o la sa vale aku o le un kuka ai pasi aku le poko mako ko mama ki nga ai vai aku le o le la fu study later me alofa au fa lo ko Olha lo me alofa olha kakalo kakalo imang wiang fanga kakalo a mau foi songa lima famba walo ngai o se winga nga mako kama o waso foi nga ke mau ku ai le alofa male fako ku o mako kama e lava i kai si kemi sa wa fo ai ku nga male kapa i makalo mai mako e mau wiang fanga nga inga Paulo small mag lofa fafkai malo kausi fafkai malo loko lofa ya ki mako o kumu lo wi o mali lo loko e se o foi si yasu ka ke o South Auckland pe que vai ao mais foi se porque o lá que foi o nge yasu kai me alofa mo yelo malang mo pe ona abere vi inga mar tai le tu
Me alofa pito sili ona tā ua lea. Ia mātou le whanau ai mese le tina ia wawai. Ia ole mai se te mā e alofa, te mā ngale lei. Mata te mā e ave, tau ave ngaluanga pa ia rea tua. O le tua e pule le ola, o le oti. O ia na te fōai, o ia fōi na te avesina. Ia. E watu whaftai fōi le singo whawhia ngaina, e a whamarua. O te iloa e tūsa fōi tatou lotu, e le whaingo whi. Ua o malanga le uso pele. Ia. E whaftai fōi lau tā pena maro sauni. Toi sauminga toi ina lau lele. Ia. Whamanuia tu ia oe tō venga le aruanga pa ia le tua, a mese le kālesia. Ia. Ia maua toi le anga pa ia musu le asu ma le asu. Ia watu foi whaftai le a inga toa tele. Nei vai aso a toa tō sasuani ma tō anga le lei. Au tō whaatasi mai. Ia, tau māmā e rea venga. Ia, wati foi le whaftai mālo. Mawo, mai o mahasani. Just want to say thank you guys, friends and family for being here. Really appreciate it from us. And it means a lot. Ia, tā rofa, oro ingo Andrew Fatu Auckland. Peteu. Ia, wa ore uia le nei a inga. As the lucky last time. Ia, so mori mau mori toina. Ia le umi, pu lava. Mau maro masanga na mafana na. Mau no ni pepe malolosi. Na tau I lava mau I fa mai o tino. Avet fa mai, to isa. Avet fa mai to isa. Ere fa vai pele toina e me alofa. Level po. Aore. Ya lu pe toina ave mau. O si temi o te mai. Ave au fa mai. To te mai. To mai li shari ro pika. To ave fo. Na matu tupua e yo isamu. Ole mea nau mantua le te maaloa, ia mea alofa. Mea alofa e tele ana tāle. O mea alofa e loa usu pese pēna muli mau ai usu mto whawhine. E leina na usu pese, e loa ka biangu, e loa ka ki kala whaisa wadi. E peolong kālengi piko sili o ngā le leima makangofi. O manguia inga ia maranga olanga. O kawa venga o le anga paia rea kua. Ia, o le mea ngoma kua mai saama. Hei mga ko I le ngu kua mo. O le launga ko inga. Ia mai kemi o le kiki ai. Simea fiku po waru kausanga. O mga kua pere launga ko inga. E maa li e whalong. E maa li e whalong o ke look forward for ia mau mga o e ho mai da susa. Ia o whalongo le launga ko inga, mga kala maari. Ia o whawhakai pere kua ua mawai se makua vongoa e se kamae o le whaifi au. Ia mako whakukupu ai le olanga whakukua. Ia mako waumara usonga aonga I le aonga whakaikai I kua mua. O moro mako mai I Waikele. Luafu kasi mako mai I New Zealand. Mako mai I New Zealand. Ia. Mako ngofu le whare rao anko I ase mua. Ia. Mo mako whare I Kelston. Mako aua onga I roi ngai
I le primary school, intermediate, wha umarora ua onga inga i Kingston Boys High School. Ia, leo mau ar ngaruenga. Misi foi mea ngā ko anga i ko inga. O le afternoon school, e la le afternoon school ngai, ave ma umara uso masanga. He le afternoon school ma. Ave ma umara masanga e whaien ma ngilisi ma le ma mathematics. Ia oso uma e ave ma u. E le whae vai ko inga. Te o whaia i le ngore mga ko inga e whae si mako pen. Ma ua wa ura uso masanga mai si o wari ia. Whae mas ko pen. Ave ro ma ua le aonga musika. O kāre wai ringi. O le lire le ki kala. E si o uso le kimpalau ma le peisi. O mea whape nganga. Na kai pe le ka mau longa kau ma whai. E ura vai re o se mea ai. Kau le le ka musika anga whanga. E whai pe ka mau longa kau ma whai e a lofu mai a mako mai a mako in ka lengi kele. E ole on ko foi ar sa waro ko inga. E aluale alofa ma le sasa. O ko si la fia o roko inga i kauri mingoi. E o whainga o whiau kongu whale pole. E o la vengoa ngoanga o ngā se vai. E whai ma mako whanga umurki ngā iawa vai. Ia pawana ke me ke vai o kula i merko inga. Ia ke me ora fasi oi. E fiua ke angi, fiua ke sola. Sua esko ala o ke moru ai. E kasi kala ko inga ia uso i. Alu e pu e mai le ia. Ngō la ia mai oi. Hu mai disi lima. Ai umai disi la au e umi. E umai la au. Ngō la ora la ia. Kui mangu aka e fasi oi. E umai boira boira uso masanga ia pika. Ke iroa malanga kurko inga e. E iroa se senga o maua. O ranga kalanga o pizza o enchu. O enchu a pizza. Ia o se kala e pa umai rau mori mau. I le aso ngā o ke iroa ngā wa umar ko inga poku. Ai a whao sanga mera kua. I ko inga. Fio ara o ko inga. Pika. Pika. Rio mai. Au ke manga o. Ke manga o pe ka o mera ingo. Ai wala o ko inga. Au pika. Ne kai ka rau ia enchu. Pika, pika. Ia longa o whalonga o kua kongira uru se mea, kua uri liu lo la ia mau. Ora o pika o enchu. Ora kulo whailanga o puki, ia whamungia ia kua ia o pika. Sorry. Ai po kele whamungia ngā re rira o pika ia re se mea. Ia lofa. Ke roa e o ko mai roa au rumangi a mako. A mamau mai singi me o iai. O ere ma whainga la longa mai ngei muri mau. Ka ko whikau iri malo mongi o umaka penga Yesu mo kako. Ia o rea whamakala. Pe whaarua, whaakouru, whaafaa. Ia o rea whaipea. A e lofa. Malo le ngā rue. Malor kau, ya mawira malang.
Ia au te tula ia tui le ava ma le whaalo e tau ai. E whawhelo ai whatalo whatfo i le. Sunga i whawhenga inga mo lātou whalitua. Ia le ngata fo i leo le. Pa ia maolunga i kale si e fia. O mwhaion tātou potu i nei asu. Ia pa ia o Samoa. Ia ai whapita o ngā whasi whatalofa. Ma se whawhelo ai. Le tina ia wawai. Pol whalitua ia wawai. Ia mal whanau pele. Ia o te aile i whaia sa mōni mau. O te whatulo. Ia te oe tina. Kai mai se o whanau. E tau whono. Oma nei pō. Ia oma nino pō ilo nei tangata. Tau si sila ile porkalame al whanau. I o lo iei lo ngoa. O lo ngoa o Ailini Spiliana. Alfonso Williams. Ia o lea lau lau tūlai. O lau tamā me alofa. O siu tamā pele. O au lea fine matua o siu tamā. O ai o lau tangata. Na mafuta lau tamā ma siu tina. I taimi o tawhao ngā tama mtaini. As a boyfriend and a girlfriend. O so tamā o whalongolongo mai moli mau o whanau. O winga uma ia o siu tamā. Tēnen tangata o lona inga na ufia. Pitai na o lon tua fine o le nati. Manepo sa whaifi au iwa yee. Tō ngā mau foi malwhaltua ia malua pene. E pi o tangata ia sa mātou whiloa. O le maftanga lau tamā ma lau tina. Ina o te foi atu lau tamā sa i New Zealand. E le iloa e maa ua wa au si o tamā i whea i malua. Ia ona atu le malua pene. Masalo po le sifunu ma lima o tausanga. Na o atu aisi o tamā e waia. Lo winga lau whamtalanga o tala noa mai whanau winga o lātou tamā. Lo mātou tamā. O se tangata e loto alofa. E le ngata i lea o na winga ia le na whaali atul whanau. O winga uma ia o mea alofa. Ina walu atu mea alofa mātou wheloa. Sa watu mea alofa o mātou tamā. Ia, aion mele alena mau whapean whanau o te iloa whaitene o to ina. Ia lantu mea lauwha, ia mantua foi tātou, o nei mea wawao. Po le aare mātutua maltua ina i whia, i olo i la unga i kalesia, o kalfia o iei o kei. Le whaila mon mau e saon mon mau lea, e lima le lei teine na watu man nei to ina, maata o teine ia, whai mai ai maa ua malautina, o whea o teine ia o te aro te whai poipoi. Ai te ilone mea mali, e kukusa ma whaasingo malauka maa ke mga arkengi lea, ai mga awhoi ngai, ai te o titi le atu lau tina, i le teine lea o maa vai. Whai mai le tala lau tina, o maa vai lea, e sau mai le pā. O le teine lea o lo wainga, alu e whai poipoi ai. Lea lana fwoi mai lolo o tama. Sau lo whai poipo ma vai. Lea ua whamani eina i lona ui toa mua. Ia lei whapea na uo oi toa mua o ia matalasi ma lea wanga mātua ia. Ia mātou elelei an mātou mawhitanga ma wawai ma mea lofa. E le whangaloina lea lofa o se utama. Wawai o sau i le aso o mea lofa. E moli atu lo wanganga whawhitai. Whawhitai tele ia te oe li whalitua. Whawhitai tele ia te oe li tina. I lo walofa ma lo whamaoni i si o te mā. E ni ngata i lea o le loto mama
loto lei, ma loto fia fia. Te lua talia ina iau, e whai ma se tasi o lua whana. Mori atu lau whaftai te le lava i ati oi. O upo le fionga le atua. O le atua o lo tātou malu, o le atua o lo tātou malosi. O ia o le fasoswani sili i taimi o pōponga. O e tina ma le whanau i pōponga o non maliu ma le oti. Au ia mea uma, o uma onu whaaumatia. Whaaumatia iai, e lo tātou o li o Yesu Keriso. O moni mau uma lava le whanau. A tonu leo au stangata e hata mai tele. A o winga mea uma i o te vaai e tā leni mea lofa, ale atua ia mea lofa. O la maa ua fwoi tala noanga e pe po teimi tātou te tala noai. Mo moli la o nganga whaftai. A manao si o tamai fia tala noa. O oe lava e te vili atu. Tātou whafsanga i le telefoni. Mea lea, e whamamia upo le atua. O tua se tamale lei. E tūma iei se tinale lei. O oe lava o le whautua le lei. Ana le ai lo walofa ma lo le lei se o tama. O te le sau ma le o tama. E pitai, na mai whana le tātou maftang. O whalongo o whanau o mea lofa. E tau lato o oma. Ai o le tele taime e tau ai au e se o tama mea umaia. Whai mai se o awhine. Sau e wheiloa i se o whanau. Sau e wheiloa i ai lato. Ia pitai, i wau fo i o to tele lau whanau. I o mātou umalawa i o i Australia, lo mātou mafutai. Ia, ona paule o sa o moli mau whaftai tele lawa tama. Thank you, Dad. I lo alofa ma lo hanga lei whaftai. Tō ngane mauso, mais fo i whanau. O ia i tātou tele i mahuta. Ia e vi ele atu o le alofa sa alofa i. Ia lo tō tama, ia tō tō. E moni whamaoni. Sa ia whaia fo i lo na alofa i tia. O le mea fwoi le mwhai ai. O natu ua, lau sau o te whaftai atu. I ate ia, ai maise o loto tina. E tu sa fwoi malana tau singa lofa i ate a. Ia whamani ia tele lava le atua. Whamani ia le atua lau whai ngā malanga te. I le suafo Yesu. Amen. Aua e te whewhe, a wā o te ate oe. Aua le whe te patapai, a wā o au lawa tua. O te whaamalosia oe, e moni o te pesosoani ate oe. E moni o te tau fia oe i lo ulima taumatau e iaile ami o tonu. Ta alofa ia iate o tau le alofa tu noa. Ma le manuia ma le atua lo tātou tamā, ma le ali'i o Yesu Keriso, ma lo le soifua ma le langi mamā. Pata alofa atu lau sunga, toi ina whaamālua Peteru, ai whaapea fo'i susunga o au. Greetings, my name is Motufawa Young, and I am one of the many nieces of our uncle, Reverend Mealofa Peteru. I was his favourite niece, and there are many of us. My late mother, Iaolevai Peteru, Avinga was an older sister to my uncle. I first met my uncle in the early 1970s when he arrived from Samoa, quite sick at the time, and lived with us in Otara, Auckland. My brothers and sister were very young at the time, and we were really curious to know who this uncle was, as we already had 4 uncles in New Zealand. As our uncle became well, it wasn't long when he helped run our Otalavo at Otara e Whakasa, and even taught us how to march. Yes, we were his first students. Eyes right, salute, left, right, that was us. A few years later, our uncle moved out to West Auckland and began to work in the weekends, but it would always come back to Otara to visit us, always bringing us lollies and his favourite
ice cream and Coke, which he liked to mix together. I have very fond memories of our uncle. When he bought his house in New Lynn with our Uncle Bucky, we would go over there with my sister and my late cousin, Tui Fatsina e Seta Yosia, to spend the weekend. Our uncle would always spoil us. He would even take us to the Avondale racecourse and ask us to pick a number so he can put a bet on the horse. 15 years ago, we had Uncle's 2 children, Fui Fui and Maranata, come live with us. 2 years later, my uncle wanted them to come back home. So they left us. I remember many years when he was with Efakasa Henderson, how they went on to win many trophies with his marching, something I know my uncle was very proud of. The last time we saw our uncle was 5 months ago when he came to Canberra, Australia, with Auntie Valvei to attend my mum's funeral. E whiu me whai aku le aole o mai because it was a lot of travelling. Ai le mawhai la waisi toi ina whia laku le toi aso lona tua whine. My uncle and auntie even came over for my parents' 80th birthday 6 years ago. My uncle never wanted to miss out when we had big family events, even travelling to Hawaii where I met him again a couple years ago for another funeral service. But I thank God for blessing us with a gift, my Uncle Mea Alofa. Before my auntie and uncle left Australia, they sang a song to my dad, and the song was, "Oh, I never will forget you. Samo aine ingaloa tu. Oh, I never will forget you. Me alofa ne ingaloa tu." Malap faalo lava aftai Emmanuel tele le tatou sauninga le neas Manuel papotspatsonga aftai. Whaatulou I lau tū, whaatulou I lau nganana. E mua no whaatalo whaatu I le taitai o le sauninga, le tamā tueina, ai maise lana awaa. Whaatalo whaatu fo'i le paia o le malu, e le su mai o sunga I whawhengainga mo lātou whaletua. Ai maise le paia o ainga na lua, le mamalo le kalisia o wō mai masani. Paftai I le so wawanoa. Ai motu le pā o si la fialo ne tangata, o au o le tama ama liu mai, le tua whawhine o mea alofa, lona iwa. O te whawhitai le atua, nei awa noa le lei, wa mawhai ai o na mātou tūtū lai atu, e mātou te moli mawina, le soifua, o lo mātou anko I a mea alofa. E le tau moli mawina, ngā luenga mea alofa. Mātou wa awai atu, I le toa tele o e, wa awhiwhiu mai le nei a fiafi, e moli mawina le family service a mea alofa. O mea ia mātou te loa ai, le anga le lei lau tele o tangata I lo mātou anko I a mea alofa.
e tau le moli mawina ai anga luwenga le lei na whaia i so se tasi. A mata mai ia i mātou o whanau o na tua whawhine o whanau o na uso. Mea ia, po whea lava le mea mātou te nanofu ai, o mātou o mai lava e moli mawina lona anga le lei. Mātou whawhtai ai pēa i ate ia. Whawhtai fo e le tina le whalitua i awa o vai. Le aso lava na maliwai mea lofa. O le aso ale na vala au atu ai wa vai ia te au. O mea lofa o maliu. Na o tā pena lava o saulo le aso lulu. Lea lava o te mafuta ai pēa i a mea lofa mai le neiva i aso. O mea lofa, o lo tina, o lana fo mai lea o le tinu. E no foi fato ia lo tina, a sau lava mea lofa, e a vatu lo tina, e fai le fo, e fo mai le tino, pe lua i le tolu i tu la e fai ai. Pe tasi le aso e whanoi atu ai lo tina, e le se tasi, a tua lelva i aso, e alu ai lo tina e nofo tua mua, e fo le fai feau. E whape na fo i pe au atu i fato ia, o le ngā luenga lava lea lo tina e fai le fai feau nei, e fai o le fo. Mea ne, e le ngalo ai lo tina, me alofa, momoli mai alofa anga o lo tina mo o e le tuanga ni pele. E le ma fai o na ngalo, e le ma fai fo e na malanga mai, wa iai le soifua matua. Awa vea, e fai masui o i mātou le whanau, alo tua whine, mātou o te sawai, moli mau i o tua e tauninga. E le ma fai o na whangaloina lo na alo whailo tina, ma i mātou le whanau. Whawhitai mo mea le lei uma. Ia o le moli mau pupulea, nana e o tele lava e o lofia moli mau, ai tamu whai lava e whapupu se moli mau, o te moli mau atu ai, ia nganga wha alo whawhitai lava moli awa noa. Ya, te manatu ele te se tala, tu sai malene ia so nga o fatalo fal pai o Samo poto stafane o lo suatu sunga le toina, ya malana wa wala te inga o tatu sauninga le nei aso. Le aso fale ainga fatalo fale kalesia, ya e meise o e fine ava noa mai mo le nei aso. O le aso o le sauninga fale ainga ele tamaya me alofo por sunga fa fengainga ya ele ya moto le paua silfia ya o se moe ya o le tua va vai na vala au to ina la matanga e momo mai le ainga va vai ya le foto au mai ai sa vatu lava ina ya uma ya mori mau ala ainga me alofa ona e taua le nei yaso ya ainga na lua. Ya, a umala moni mau. Ia na mala le mato ainga o le sa o le lato pese ne che o le sistem taeo o na vavel tai me mau le me fai la usina le sunga fa fengainga ya mora no ia no mai le usuatu to pese le sa vai o a le nei fiafi ya fai sa utara il maftanga o le tanga soi fuala van fai le tu e luo na ainga tu se kenese fa mai no fai poi pole no tu ole o mafuta tu o le tane ma le fini ia o le la mori mau ele taimi na mato mafuta i ma malof ele tu si mori mau le si mai i le pol kalame o le valsu luiva le na fai poi poi ai fa wau pe fa mafala sa tala ile tu stala e pelu se fulu. Alo no fai po tos fu fama le tos lima. Fai mai nai upulai ai.
Au e te tūla fuai le mautinoa ma le loto tele o lo ia te oe. O wā o Keriso Iesu o le taui o lo whaatali mai. Do not throw away your confidence in Christ Jesus. There is a big reward waiting for you. Io nai upuna o te whamatala ine nei a wauna. I le lua whesutasi te masalo o te mina na mātou whelua ia i mearofa. Uma ngā luenga i toa mua o na toi fo i mai lea mātou mafuta. Sa mafuta mo le mātou mafutanga la inga sasi moa i Samoa. Ia o na toi fo i mai lea New Zealand o na au mauai lea. Ia o na mātou mafuta i lea nei mafutanga sasi moa i nei New Zealand. Ia o le tamane o mealofa. O se tangata le na whalongolonga nei moni mau. Ia e fōringa mai sounds like. E fōringa mai o stama sawa. Ia lai sawa mealofa i lana whanau. Ai sia ina ia le lei. A oa o le tamai tusa mona ala a matua. Ia. O onga ia tama o te rofai to te rofai tātou tama. Ia oa o whapea tātou whanau. A wari mea au nei vili leo leo tūlanga na. Ai o le tāua. O le nei aso le mātou mawhtanga. Lena tāua mai e whanau nisi o winga. O le tamane ia mea. E kau whaase ke le malo. Te lo teime e tau whaase e ia mātou. I le whalau se mua. A whaia mātou whono. E le nu whora e o ngā kongua. O le nu whonai a si latu le i whawhea ngai ngol mātou a inga le nofo mai i. A mātou atu maki o ai au kawhangu whoi. Ai la kuas koi ngā mea lofa nofo le nu whonga o i e fwoi whaia le lotu a le ainga. Ina wai loe mea lofa o le ala nofo i ngā lai ngofo le whona. E o le siaso o laku mo le tracksuit pants ma le hoodie vo le whai. Ia wainu na whaia se lotu. Ai o winga i o le toa ina e se le maalie. O se tangata aka mai. E se le tamai o kakangi o mea lofa. Ai mai se lava le fionga le atua. Sa o tono le kale sia le nei. Ia o aso matou single. Ia ia aso me i tau sanga voi lele whai me i o la unga whanatau sanga. E la kai mi ma ke la unga ai. O mea lofa e training a minga ma o lai wha pele kale sia ma lua le leima la unga. A kakangi o ma lofa e ma te o ma. Le leo ngā uka vai. Ia lewa a oa o nei. Ia o ngā ruenga ia a mea lofa sa fiso swani nasu. A sangata ta mai tele. Mai o stangata foi e sere ma nai o ana la unga. E ma nai o na leo. E kele i o ka lengi. Na tau ua hene seni ia au kilangi a koa. Ina ua malo so hene seni ta longa le savana. Ar fai a onga leo mea lofa. Whatau sanga o mau e hene seni prizes, first prize o ngā ruenga mea lofa. Le o le tai aso nai lumoi. I ta mai tai leo mai awa e nālu lo mai awa i sa moso so o arma to malo. Ai o ngā ruenga ia mea lofa i tutono le kalesia, tutono le autalavo, ma mea umalava. Na o lava ina whamonia i eile tua o wala wina. O na whaatasi atu lea i mālua. Lewa vea i mawhai whiau. Ai pēno tau tala le upo le tuspa ia o loo. Ta ua mai i tustala le ai pēno. A ua te tula fuai le mauti noa po le loto tele i a Keriso. A walo whaatali mai le tau i tele mo oi. A tune whapenālinga le soifua ma le ola au auna na nei tama. Ina ua foi mai malu i toa mua. O na sau lea i nei. O whapea ai a malolo. Ai le malolo me alofa. Te sau te whatu le kalesia. I nei au kilani. E rei vai me alofa whape kau le ingisi. Ai o vai me alofa se me yesu tau lua ma se tau tolu. E yei fo Yesu. Sa fi nau lava. O longo loko kele ngā. O lona mauti noa nā. E tu sa lava pe fai mai tangata. Pe fai tio mai tangata. A oia lava ia. Na te fai ale fina ngalo le atua na vala awai oia. E o mai lava le aso le nei. O longa lue pea. Hatune tau altu stala e pelu.
aua tātou te tu la fuai, le mauti noa, ole confident in English, ia le lopo le mau ki ngopo, le lo tet, ai fe mai, aua tātou te tu la fuai, le lo te tele ma le mauti noa ia ke riso, awai ke lea le tau i lai whatari mai, au te whawhitai a me alofa le mātou wainga, o se tangata tau safia, o se tangata e loto maulalo le mātou wainga, o se tangata e maalie e amana ia le mātou wainga i mea umalawe whai. So se mea lava e latu ai e tā ua ana tala e whai. Ile, ina ua o maua le tala, ta e leo le sias, au lotu i nei. Aina ua bala awina toa mua ia me alofa. E o masalo le teimina sa tausu aisena son tolua. O son folitua. Ia, na umaua le tala wa sa mako whainga ruenga. Ai le ianu me alofa i le matou ainga. O le toi ina lena na watu. E ko lua la ua ianga o aku whai wha mangas. Watu ala uka kope si makolo mkuo koe. Io na i ale i o le lomo tua. Ia mau ki mangawa mai mako mawar kala. Ia wa latu le tala. Wow. Pa manuia le tua le ainga o. Wa wala au le tua. Se tasi. O ma si ofo le ainga le neu sa se moa. O wawai. Wawai te whaftai ai ate oe. I le whengo whiringa wenga sa whengai mo oe na ua wala au ina oe. Ai pei tai. Ese le tau le leia male. Upo Solomona, e siri le tau le leia male tangata hami o le lei. I loro tele auna mbenina. O oe na wawai. Na wala au loa me alofa i ate oe. Sa e malingi o loi mata le pomo le au. Kere i ropena malingi pe kere fia fai pepe a me alofa po o lo fia fia. Ai sai ustai le upo tamaha o le ainga ina o sauni le fai poiponga. Kangi a wawai. O le upo wawai a mātou sa fai au i o kalangi o ngofoi i luma. O le a fai li fina ngalo tamaha o le ainga. O fuatu lona soifu ala i kiki. Ngā ko ke loe ke lei o le cap. Ai o lana tau tinonga ma lona wala wina. Wawai, you are the queen. You did a amazing job. Wae, lifi lunga la insa semua. Ele tama li o ngā ruenga. O te whaftai atu o ele tina. Whai mai Solomona, e i loa lona li i na ua nofo mai i le fono. E tu lai foi lana whanau ma whaftai atu ia. A lona ainga. Wawai nei fiafi, whawhitai lo tausia li. Whawhitai lo o lofa, ia mea lofa, ma lauta utinonga. Nei whai mai whai unga tusia Solomon. E leo o le fōringa bole au lelei, au le whatua tua e le tua. O le tangata sili nā o na la lelei. Ia, manui e tele le tātou. Ma whatanga le nei fiafilanga e. Nsalo e ni se fie sau no. Ara wala otu tātou a inga, pe usul tātou pesi nei oele e sa o tala nā pere ai. Ia, e asu mai loa. Usul tātou pesi o le pese lea. O le na whai mako reunion o le matou whai pese lea. O ia na tea o le pese. A whai matou tala wha evangelia e whai fo e mea alofa. E se le tā ua o le nei tamā sunga le whawhia ngai tu tonu o le matou a inga. Ia, wawe mai tātou, whamone mole. Wawe mai tātou, o mai nā oe i loa le pesi whamole. A lera walu i lalo kele ia.
Ya, lau sunga tuina, pai ala whainga luenga, ai mui sipole, pai o poto. O le vaenga mumu o le pese, o le vaenga le o le fulasanga, o mea rofa na whaia. O le pese whasa moa, ia o le si vaenga na whapoko. Ia o vaenga lava le nā o safia finga le aik sa se moa. Ua fo i le mafutanga mai a mea rofa. I whafonga ma wharoano whaftai. Whamanu lua tu hoi ua e rei lewa ma hao pese o mako. Ia whai e rei mau. I o whaisi lewa o kausanga ma hao e koinga. E maro wharoano.
Ia, whamole mole. Nā tō lea se i vai foe. Tu atu lea wano lea i. Whanau matalasi o leisi tua whine lea o mea lofa o loi Hawaii. Ia o leo whailo mai. Ia i se lātou ti whanga lea e whi whaaria. Ia a tono lo iai ni ata o mea lofa. E leo no tō sira iai. Ia ma lo whaaloalo. Aloha e tā alofa lava. E momoli atu o mātou alofaanga I si o mātou ta māpeleina. Reverend me alofa Peteru. Whaafetai lo alofa maloanga le lei. Ia te maua ma le whanau. Pese le nei mātou te au alofa atu ai. Mama Vauvai, Tavita, Tuamua, Fui Fui, Matalasi, Mala, Sinave, Peteru, and Andrew. Loto te tere la le tusi. Amuia e wha noa noa, a wā e wha mā whana ina I lātou. Auntie, we just want to send our love and our aloha from Hawaii, from the Vaifale family here. We want to say sorry for the loss of Uncle. We remember him for all the things that he did for Mom and Dad when we was going through a lot of whalaves. You know, and we just want to also thank you for naming me after you, Uncle. We'll always remember you, keep you in our hearts and in our prayers, as well as the family. Thank you, Uncle, for everything that you have done. We're going to miss you a lot, and we ask that you say hi to the papas up there that have passed for these kids. We thank you again, for Uncle, for everything, Auntie, and the kids. Alofa atu. Anuia tele, la malanga, ilelangi papa me alofa. We love and miss you. So far, so far. Putting me on my way into your loving arms. Let God bless the broken road and let me straight to you. So malanga se ala fita le tele o tausanga. So you lo tole alofa pamalia inangona betayu abuniti ahea muemiti le boya mala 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 masinga matanu mai ofuninga o fea te ai o te tu mawai e so bella la moto sali toro tasi taloto vetu pasino vale ala e fama sali ai la lofa azeloina e moni le alfitai no ainai o e mazai I set out on a narrow way many years ago. Hoping I will find true love along the broken road. But I lost the time wipe my brow and came through. I couldn't see how every sign pointed straight to you.
E mua na whātūlo atu i le paia ma le mamalu o pota mai. I lau sunga le taitai o le sauninga, le tamato ina, ia whamalua pēr teru. O le paia mawalunga i lo tātou wainga i ona i tū e fia. O le mamalu i wō mao mea mamai a le tama ia mea alofa ma lo tātou wainga. Ai maise, o le tina. O le whale tua, loto wha vau ia vau vai, ma le nofo alo. O te tū lai ai le awa ma le mi ngau e se tau wai. Ono ua fia whaia se tala, ma se moli mau, a wā le sauninga wha le ainga. O le tamā whai au ia mea alofa, o atu le malo, ina ua whaama na waina e lona lii ana au i le nei lalolangi. I le atua, pēr lona vi inga ma le whane e tanga i le au noa, a wai ui lana wala aupa ia mea alofa, au le nei ua tātou whialoai i lona fi le mū, ono lana taita inga ma lana leoleonga i lona alofa lawe ai. O te whata alofa atu ai le swafo le alii toitu, o le au le kālesi o Yesu Keriso, i lau sunga le taitai o le sauninga ma lo au wa, o le paia ma le mamalu o au fia, ma lo tātou ainga ua poto i le nei afi, ma lo le soifu o maua, ma le fōlau, ma lo foi le malanga manuia. Whawhitai mo lo wawa noa, ai au lava o no motu le pā, a o sila fia, o lo ingoa, o Sarah, vai fale, le lua. O au le tama tene matua matalasi, samalai ulu, vai fale. O le toa fine lai titi a mea alofa, pēr teru. O le matua inga, o le whaife au, ia ngalu e wha le lua. Ma o loo ma ngalu lue nei le kāle sia wha potopatonga Kirisiano Samoa, ma lua papa Honolulu i Hawaii.
O lo momoli tele mai alo faanga, ma fai mai senga ale tina malo lo ia matalasi. Tainani foi lo tatu a inga i Hawaii. Na iai lawe le fina ngalo le tina e fia awai mai. Peitai, ua tau atu le aso ma fuafuanga o toi sauninga o mea alofa. Ua fai si wawe tele. Ai mai se ai, ua leo maua sona maa losi a totoa e malanga ma mau ai i se wa lele. O le ala le na, ua le paau mai ai. Awa toi taimi masauninga uma o si ona tua ngane lai titi ia mea alofa e pele i lona nganga. Aiwe i ia i tu, au le nei ua mawhai o na mamalanga mai ma le usu lai titi ia matalasi, Port Felicia. E pe ona sila fia ai o lo tatoa inga, ma o se piafianga foi lea i le tina o lo tapua i mai. Ina ua tau atu iai e mawhai o na mamalanga mai e whai masui o mātou o lo na nofo i Hawaii. E tele tala fia whai ia anko mea alofa. O mea alofa, e mawhana tele ma wā la lata le la mawhatanga ma seo tina ia matalasi. Mai lava i taimi o mātou la iti, o te manatua a la tala noanga i le telefoni. O ni tala noanga e umi. O ni tala noanga e a mata fia, a wa e tali e ma fia a la tala. Ai e taimi whaalongo atu, o leo tele matalasi, ma o te ngia si toi ina o mea alofa. Ai vai uane foi, o toi tali e, ma o toi lelei. E alofa tele matalasi a mea alofa. A wai whai ma lelo matua. A wai whai mai lelo matua. O mea alofa. I whalongo ia te ia ma so se mea e mana mia e fia whai. I Samoa, po whea lava foi. Po lea lava se whatununga mo le ainga. E usita i lava mea alofa ia te ia. Ai ono la ua o so o i le whanaunga. Ma sa tele tau sanga o ola whātasi au la iti se ia o ina mātutua. E tali tonu lava, o le amisi ai e lo mātou tina ia matalasi, si ona tuangane ni. Ai o te whawhetai tele lava, ia mea alofa. A wae le misi wha moemoenga, anai o mātou mātua ma inga i Hawaii. E pei o le osi ngā whea ngainga sa malai uluma matalasi, ma le alotua moana lua i le lua afu. Na malanga o mātu ma vauvai e ui i na tangata. Na toi malanga atu foi i le lua afe sul ma le valu, ma si ona fine ia fui fui, inua aloa ia le pensionge au mātu mātua. Ua wha solo ina matua, foi le soifua o mea alofa, ma mau foi ngase ngase, ai le i tau fia ai o lātou malanga atu ma vauvai, manisi o le whanau a wātua i sauninga o lo mātou tamā ia samalai ulu i le lua afe luasu maltolu. Ona i mea ia ua whaingatai o na whaangalo mea alofa. Le mātau ia mea alofa o se tangata e fia i le tele o taimi. So se taimi e whiloa i atu i ai e ata lava ma lau fufonga fia. O se tangata foi e whai tala maalie. Ai o le ala le nā e whai ngofia ai o na fsota i so se tangata. Be matua, be laititi, e tala noa fia lava i ai mea alofa. O se tangata foi o tele i wa ai lava i ai ua ita. Mātou te ilo foi lona alofa i a mātou, le whānaua matalasi ma samalai ulu. O le ale ngalo lo alofa ma loanga lei mea alofa. E le ngata iai mātou, au lo mātou ain, o lo tatou aina. Mo le tinaya vauvai, whawhitai lo alofa wha maoni ia mea alofa. I la lua mawhitanga i tausanga i tele, se ia o ina maua i ngase. Na e tausi le lei lava ia mea alofa. Lea lava ua wala au mailo na matai. Au whapea lava o na e tausi e tamaa. I whawhitai fo i ate o tau le whanau. I la o tau mawhitanga masi o tau tamaa. I le ainga,
E whaftai fo ia te o tau le whanau, i lau tō mawhtanga ma si o tō tamaa, i le ainga, ma le lotu, na o tau whaia lava mea uma, na manao iai mea lofa. O lona nau lava, ina ia o tau maua le manuia, ai mai se ia mau popo si o tō ainga. Tau lava ina ia mau pēr lo lotu tele, vau vai, ia mau pēr lo soifua malo lo ina, le lei, ma ia wha mai se pēr le anganga pa ia te oi, ma le wha nau i nei taimi whangataa. Ia wha pēnā foi lo tātua inga uma. Ia wha tu mau ina pēr, le wha tua ma le loto tele. Ma ia mau pēr lo o tō oli i le ali. O wā whaiva ma walau ina o whea ngai ai. Ai maise i le tala le lea le ali, ma lona malo wha vau. O lea whaangata i nei, se whamatalanga, a whaifoiwa i ei se pati ua sala, ma se whamatalanga ua laa vale. I whamangalu mai, le au auna whatau waa. Le alofa, o lo momoli mai alofa anga o matalasi mo oi. Whapea foi lo tato a inga i Hawaii. Ia manuia lau malanga, ma ia mau sono whaanga mau i le malo le atua. Ia mau pea foi e lau sunga i le taitai, ma au waa i le soifua manuia, i le tino, i le mawhauwhau, e maise le anganga. A wātua whaiva ua wala awina ai e lo tātou tapu au sili i le langi mo lana tala le lei. Ia tu mau fo i le anga lei ma le manuia mai le alii, i le paia ma le mamalu au fia i le nei afi. Ai ola maa ua ma le uso ia matalasi, so i fua ma ia manuia. Whaftai mo le awanoa le taita i le sauninga, lau sunga le whawhiangainga. Sa maa fwoi le tatoainga wha marua Pēteru. Wha pēle me maru le au whaingaluenga pa ia le atua o lo atasi ai le nei afiafi. Le wha le tua wau vai ma le nofo alu. Le pa ia maurunga o aingana lua. Talo whalava. Oh, good evening. So my name is Elena, and if you look at your program, my parents, my father's Fesola Iesewele. He's the third of the 11 children to Motufoa and Peresia Pēteru. So Mea Lofa, as you can see, he is the second youngest. So there's a 17-year age gap between him and our dad. I mention this because of the first cousins, the twins are 22 years old, and the eldest is the late Reverend Tonga Maunepo. He would have been 70. So you can see the age gap. And so you can see those of us that are from the older siblings, we're like 30 or 40 years older. And so they're more like our nieces and nephews than our first cousins. In my family, I am the fourth of 7. I am joined here today by my eldest sister, we'll call her number 1, Mayava Renati Carmel. Number 5, my sister is Alvina, and our baby brother, number 7, is Andrew. In addition, I have my nieces here, Litarina and Carmel Maria Savainaya, and my nephew, Kurt Pēteru. I also bring the love from our siblings overseas, Beresia Mark and Ruth and their children in Australia. From Samoa, my 2 brothers, Tuifasina Clark and Na'eo Tima and their children, and also Jesse and Latama and their children. I have collectively put together just a few reflections that we have of our uncle. This is what we remember of him. He is, of the brothers, with all due respect to my uncle, he's the fun uncle. He's the cool one. He's the one that can walk both sides. So irrespective of age, he was the one that was able to connect with each one of us.
To me, he was like an older brother. I left New Zealand when I was about 10, so I didn't have the same experience as my other cousins in getting to know him. I got to know him a little later in life. But we hit it off really well. And so when he would call, he would go, Lena, and I would go, Sale, o mei oi. And that was our relationship. And so I have loved my relationship with my uncle. Number 2, Mea Lofa has a heart for family. As an acknowledgement, the first cousins can see, because it's been a while since we've all been together, I believe there is a representative from each of the siblings here today. He would have been so proud of that. Mea Lofa and Wawai always visited our family in the final days, visited our father in his final days, and always called to see how my mother was in her final days. They always kept in touch. He was there to bless my nephew Kirk's 21st birthday, and he knew each of our accomplishments and would always acknowledge them. He was one for kindness. Every Lotuta Meiti, he and Baldwai would share the blessings, the fruits of their congregation. We would eagerly wait for the baskets of food. And I was very privileged. I don't know if the kids will remember, but I think 2 or 3 times I would come and stay at Tuamua on the pretense of listening to the kids, but really to wait for the food. And those are good memories. So every Whalawe, he would always turn up to our place at Tui Road. He had a lot of patience, maybe not within his own immediate family, but definitely with his siblings. So what can I say? When you are number 10 out of 11, the ranking is pretty low. So he had good, caring brothers, but there was one particular brother, I won't mention which one, that was always the one stirring, putting him in the right, in the right direction. And he had sisters, good sisters, and you've heard about the sisters. And there are 5 of them, but and one had passed away when she was quite young, leaving 4. And of those 4, there are 3 very strong sisters. So he often got told off, as you heard from Mayava, and sometimes he got a little bit more than a telling off. But he never broke ranks. He stayed with the family. I loved how the Sasemwa family, the song that you sang today, my uncle is so blessed to be a part of your family and to be loved by you. Thank you so much. The family traits, those are our personal reflections of our uncle, but these are some of the family traits that we would laugh about. And one is the obvious. So if you look at my uncle, what's the most dominant feature that stands out? That's right. Mea Lofa and I would often joke about his nose, a trademark of the Peteru Wele clan, which some accepted and others gave a prayer of thanks that it passed them. But in our DNA, we have Tongan blood. So if you have that voluptuous nose, we can thank our Tongan ancestors. This leads me to the next family trait, humor. Some of us have it, and some of us just want to be it. With regards to Mea Lofa and his 4 brothers, Whareimo, Whamarua, my dad and Sinave, they all have that same Fia Maria gene. We grew up with that. The sisters missed out, but that's okay. They made up for it. Their jokes ranged from not even funny to could have been funny, like E Marie, Aile Marie, or just plain Fia Marie. They laughed at their own jokes and they told them repeatedly. So they were the pioneers. So I'm sure our older cousins will remember the bread and butter story, the apple pie and ice cream, and the one about the car, deer, and the monkey. Okay, and on a more serious note, our spiritual side, Le Tu Fa'aleangaga. We are now 6 generations of the various branches of the Lamosa. Some of us have, over time, joined other denominations, but our foundation and grounding for most of us started in the Lamosa, which then became the Whakasa
and other branches. In my father's family, you could say you're either in the ministry or in the world. And this uncle of mine, he was able to do both. I am guessing that being the youngest brother and having grown up in a family of faithful, there may have been some expectation for him to follow. And eventually he answered God's calling. He couldn't have found a better life companion than our Auntie Baubai. Forever patient, always defending him, loving him through good and bad, and supporting all of us, the extended family. Every whārawelawe, this aunt of ours had no heirs. She would put aside ranga kofi whaletua, she would be in that kitchen. She would be cleaning, she would be serving. And for that, we're so grateful to have an aunt that supported our uncle and supported our family in that way. Pawhitai wauwai molo whaaparepare, loto ono sai, ma le whaamaoni lau tofi whaawharetua I teimi whengatā o le rua mawhitanga ma mea lofa. To our cousins, bless each of you for your patience, love and understanding of your father. Enjoy your mum. Continue to spoil and pamper her. She so deserves it. We express our love to each of you. I close by acknowledging that we have a loving Heavenly Father who loves us and knows each and every one of us by name. He wants us to be happy and has provided a way for us, our families, to be together forever through our Saviour Jesus Christ. Manuia Lofenga Malanga, Reverend Talosanga Mealofa Petio. So forth. Ole ale le pai whawa tiwa au loa pai malu nei po. E maala le tue au whangaina la au ma e au tātulanga. Wa le wa fio tupu mo tamali. Whaltua mo tau se le ngati fo lea le whaingarenga pai a le tua. Tainani fo le pai a mahulungo le kalisia. E me se fo le malu. Wa fio mai nei po mo le mawina le. Sauninga whare a inga tamaya ngā lofa. Ia mol silfia nei te ua tau mate mai po ai nei tangata. I o au le anko, o au le nephew ngā lofa. O au le e te ian mawhitanga I māsaninga. O I lātou nei, e li tamaya ngā lofa. Lātou nei sa lātou whawaina le mawhitanga lea e tau o lau salamu. E ingo lau salamu. Lea e la lātu fwoi le tama ia whamarua. I le ngati fwoi lea le tina ia moti whaua. Lātou ia sa lātou amtaina le mawhitanga le nei le tasiwa o loiwa. Ia o te saulai tono le mawhitanga. O le oto ia mea alofa. Aina o sunga I tama ia whamarua ia maltina ia moti whaua. Ia sau whewlarua ia I tono le vale o le aunga o le mawhitanga nea le au salamu. E masani o na whaia le lotu whawhitai I le tua. Ona tama whanau whaonga ina ngā ruenga le tua. Mai nā tau sanga nā matai nei au kirani le tasiwa o noiwa. A o I sa mua ova marisa lau tau sanga. Ioi. E vihi ai le tua. Whawhitai fo I inga ua. O le luafe lufurulua. Sa taita ia e tamaia sunga ia whamarua le matu rotu o le nātau sanga le lotu whawhitai I le tua.
Ai no wa ia lo wa watu wa ia. Wa watu wa ia e tama ia. Ia me alufa. O ina la no ma fia o roto mo wanganga. Ino le wo wa ai tangata sa fa longo o la tu ia sa la tu. Fa va ina le mafutanga le ai. Ia sa o ina la matai una a wai mai e joina nei. Iso se mea la vai fai le ainga. E ina wo o le aina taita ipo e ia le sauninga mātou le lua whelua tonu. I nei, i le maota nei, mo le malu nei. Sa anta ita ia ai. A umma lawa le taita inga leo. O le tai vai a lo le tamal nei po feo iei. E masanya la no fisilia ia mai ia wa fisikota. Ia ai fa me o lai manui ia. E malo le lo. O nga se ngase ia stoinga. Ia monia sa sau i taimi o le mafutanga. Ia wata wa ia lawa ngase al stoinga. Ia momoli e toa ile nganga le whaafitai tele. Ia o le whalitua wau vai. Ma le whanau i le tausinga o le tama ia mea lofa. Ia, tua pese pele atua i utou fina ngalo, i le wala upa ia le atua. Aleluia, o nei, o le upo le atua ia, abu ia e whaano noa, o e whaamafanwhaninga i atua. Whaamafanwhaninga i le atua o tātou nganga mo tātou lotu. I lana wala upa ia. Ia e tātou mana malama i fui. I nei whaia mo i tātou le nei soi whangalo tātou iai. O le ala lava le tātou e o mai ai. Ia vi ia le li e moli te leo tuan whaafitai e moni ai a upu. O se tama, o le tama, o i tua le tina le lei. E po le tina e whau tua le lei. Moli te leo tuan whaafitai tele. Ia te oe wau vai ai mesel whanau. Ia mesel fo le tama o alo lan whai ngamlanga. Ia vi ia le tua i ngā ruenga o mona ia whai. Wa leo te whanau mai mutua tele ai. Tā leni o le to inga. Ia e te tau ia te o tōu whanau no wha wau tā leni ia. Tā leni mai le tua. E loa la me tamatiti le mele lei. Ma le mele le lei. Ia whai le mele lei. Awa le whai le mele lei. Ia pe o sau whautuanga le. Se tātou ainga nei. Ia e whawhitai lawa mo le awanoi. Nau sunga taitai a masele. La o va. E vi ia le li. Lu swafa Yesu. Amen. Ataro fatu le pai o sauninga ni ni fiafi. A whainga ruanga pai a le tua. Le tua mai se malu o tatu o tunu. O le taimi o tatu tarsanga. A te tonu e le ima maini mori mau. A o whai fuisina velo whala. Na tua rofa foi e la tui mātua. A uma se au tamo i mori mau lea. E ro mo wale va no tangata o fi mul mau. E fto a fai ile o tato stalo. Ai o sina tala ia me arofa. Me arofa sa fa veale ni e kalesia. Mai longa mtanga. Rona soi fuata le vau ia sa iei tono le onotu. O lana taleni ia fai savani sa rawi loa ile ni e kalesia. Au mafuta o talvau. O me alofa. O ia sa la tuinei. O me alofa. O lona awala i marua. O ia na sau mai whare alili. O ia na mo mai lewa noa sau mai whare alili atama. Sa ia awala mai ia leo pena. To ina na ia leo pena. Na vator to ina lea ia leo pena sa ofa uru me alofa i malua i le suenga i malua. Ia mori si le fia sa watu le suafo me alofa o umon whailoa ia
Tangata sue ia a petaiane tau atu ia lale, ia o lale laleana mafuaina. Maore vanua o me alofa. Stono suenga I marua. Ia peo se talanga na ile soifua au no me alofa. Me alofa o tangata le tu atu le tangata e tele le o me alofa. O se ua o mamai ai mafutanga nei. Ma le sunga ia ngā uta ma le tuafine ia whainga whane. O si o mātou ainga I tonu o le kānesia. O e iloa ai le winga o le ni tangata. O le loto a lofa. A e tene iloa pe ita le ni tangata. A whaini whinaunga e tene vai atua. E ei se ita o mea lofa e whinaua I e uku. A le tangata fōle nei. Na iloa ai o loa ai tāle poro tāpolo. Sau a mea u wha tāpolo. Ia manisia vaenga o le kānesia na iloa tāpolo ia mastoina o le alani I o la tō ia sa matata longai tono le neia kānesia. Pio stala lea e whai loa tuani soifua o mea rofa. O le mātou mawhtanga mea rofa. Ia na uawala au ia ia le atua ia whainga whare, tua whinei, ia manesunga ia pati. Ia tuera o maua o mga autere tue mawhtanga. A se mawhtanga e mawhana teli whaftai wawai, e loto alofa a o soifua se o tina, a o ngā lua I tuangua. Ia e o I tua I whare ariri, asisi o mātou ainga, ma siara whanau, e le ngano ia nganuenga. E ngaro ngaruenga mo ne hele ngā whaftai a wawai me uma urua whaia e mi ia le atua le lo soifua ngā lue e o staratu lea a whaia o Iese se whimur mau e a whailo mai a se I whai tātou tausanga e o te misaro o le sesi e a tātou ifo matatalo I le atua Au te wātu o lewa tō whia maroro. Ea, tātou sauni, tātou tausanga. Tātou o atu I luma o le atua e le nea whiawhi. Tō ifo matano. Le atua mamanai. Le atua e pule awao. O e lava sa e whata otoro mātou wola man soifua. Au mātou na honona le nganga whawhtai. Au atumuna wāru whantapuai. Su mai a leo whaingaruenga. I toi ina lo mātou atua rau e kānesia. Au whaingaruenga whanitua lo mātou tamā. O tōpu mai e o le atunu. Tapa au whare uporo. Whare tua matausi o lava I a whanauro mātua tua. O e alo whai maranga mai nisi o atunu o le nei narangi. Au mātou māfuta ro mātou tamā. Se I whai a se mori mau I le soifua o rau o onga. Mātou iam whaptaia ro wanga ni lei ro mātua tua. O au mātou whailua I fōi mo ana tawa inga. I lunga I fisota inga I nei on po. Whaftai tele ro mātua tua. A o mai aso whapenei. O aso e mawai loto whanonoa. Mawai le lefia fia. Mawai manatu wale mautonu wai le tangata. A rawa fio a no mātua tua. O malawana I whetarai. E siri le aso e oti airo le aso na whanau mai ai. Whawhitai no mātua tua. Mauana ma whanawhana o ainga ngā lua. Ai maiseri tina mai whanau. A tutono fōi o lau I kānesia. Na matatu airo na soifua. Tā rai ro mātu tama. Mātou I arawa ro nau fio. A mātou tō mānatu. I lona soifua mai lona rei titi.
O na mātou langona le ia le nganga whaafitai i lau a fio i mātua na rātou tausi a wao ia tia ta talo atu i lau a fio i na ia umi le ola ma le soifua o nganu wenga ua walau nai le awau na nei lo mātou tama whaafitai o mātou wharongolongo le tele o tālengi ma o mea rofa sa e wha mai alofa i nai lona soifua ma le ola whaafitai lona soifua tārai au au nai lau fio ma le ngāo i alo mātua tua au au nai lau fio ma le ona sai e le wha mai mai lo mātua tua e whaafitai lo nganga paia au ala nganga paia e wha maiti wha iloa me manu ia i utata. Na mātou vi ia la o fio lo mātou atua. Wa e fo i lawa ia ti oe lo mātou tamā. Au o mātou te tāno tamā i ne nei a fiafi. E ui lawa wai o ao lo na ngang. A e te tau o mātou wha i loa. Ni whani e tonu o lau au auna. I le vāno no fuai mo na tangata. Ai mai se le tinao le ainga mai whanau lo mātou atua. Mātou te talo ea whamangan. O ani se o ani a leo o loa na e selfia. A wauma foi na e saunia lo walo pele e maangalo ea mātou on sana. Oe o le tamā o manuia, oe foi o le tamā whama whanawhana. E lo whangia wawai ma le nofo ano lo mātou atua. E maua pēle lo tutele ia ia, ai mai se whanau. A mea winga, ai mai se o tala, ma whauwhaunga o langona o le tamā. E whae ta iala ai le soifua, ma le ola o le whanau. Me manu ia ai lo mātou atua. I e whamanuia fo ia inga nganua, mātua tausi o olu ngāni o le au whai ngā luenga no mātua tu. O atu iei lo wanga ne nei ai tu tonu o ainga ngā lua no mātua tamā. Ne au whai ngā luenga to ina o lau e kālesia o mātua whai tāpua inga i le nei a fiafi. Mātua te whamore mole atu i lau fia. Whia ngai pēa i lātou ma le tāla ina o lau whingano. E lātou maua le no tutele, le mau mai a te oe lo mātua tua. E fola ina i pēa lo suafa lo mātua tua. Ina ia ola o tangata, me ina ia soifua i o wana. E maua ai e lātou le manuia lo mātua tua. Wha manuia ni nei a kānesia, ai mai se o wō mai mātani. O mori mawina le nei a fiafi. O e whai malanga ma mau mai, mātou te tālo i lau fio, whalau lau ana. Toi malanga atu ma toi fo i atu i maota ma laua mātou nuu na nofuai. Leo ma tai mua pēr lau fio ma e tausi ai lātou. Ta mao le mātou te tālo lea, o ali fuafuanga o le nei a fiafi, ai maise o le aso a tai au, i o mātou walau i lau fio. Lau a fio e taitaina i mea uma. O rau nganga fōi na te soso ni mai. Whailo mai mea mātou te manu iai. Leo pēa lau a fio i le nei pō. Ai maise o fuafuanga uma. O no Yesu wala tuera mātou te tāna. Amen. Tātou tāpua i pese o saunia.
fia whaelo atu le sālea ua o mana o mio na au ese wha mole o le numero o le mu Y972 o le mu Y972 wha mole o lo na o mio na usasi wha ngai oi e ese ta vale o fia alu ese mo le wha alalo. Ono pe o whapeta ngata. Ma umi. Ele umi. Ai lewa toa whawe tura. Ele te me umi. O si lotu siri atu wha. Whai tura. E oi. Ai a mata TV. Le ai se umi kusa pe. A lulu po atoa. Ai tātou. Fia le alofa baleanga le leo lo tātou tua. Au mai ai tai tātou le mālosi. E ma whai tātou no whai ma wha. Wha longo e mōnu mau. E le whaingo fie. E le tangata e maliu. Ai e ana uoe. E le whaingo fie. E le whaingo fie tangata e ono mātua. E ono uso. E ono tua whapine. Ja, ai fia, tātou fia. O loto toi aso, o nei wha moe. O le aso, tai au maroro. Ia, tai au sauninga e, paite. Ia vai, na foto toi. E tiato da toi papet. A pene e voi, ai ono sai le whana mo le tua, na maniu e su ono sai pea, se whamangalo anga sarata ngata, e ono mele tātou se fia ai, tātou sauni, mo aso e tutoe, ono neima sanga, e alofa mele tua, mai e mo e tātou fia, tātou teo e presa tātou e puti leo tau mai. E whaile puti nei, pe auma, tātou sauni roi o le hall, e a whaile puti e pata tātou tā ape ai, ai whaftai tele mole, awa noe le nei pō whaftai, e a amene. Oia, na pere tātou pese whaiu, umono tātou uonoe, pere puti, ono.
mātou ta mā. Whawhitai roa lofa. Wa i o le mātou sauninga mōna nei aso, mōna nei a whiawhi. Mo whauina e lau a whio. O le mea le la mātou sauni, pai se mātou marolonga. Ai ta tau ora mātou. Ta ape ma le whiawhia, ma mātou. Whiinu mo, whiawhia ma tau mawha. E le whiawhia mai lau a whio. Whamanuia mai le tua, whamanuia i upu. Pe ona tōlaulo wina e lau whanau ta māmatina. O sumo sofa fine. O upu la whiawhia. Whawhitai tau nei, o e loto manganga o tangata uma. O le whamanuianga le nei, mai lau o whioro mātou ta mā. O lena maniu. Ona o le toe tū. O le manu malo. E iwa i au lau tangata uma o le nei, lalorangi. I le sua whakareso Iesu, o lena maniu whamangalo na e mātou ang sala o mātou. Sa talo tuai nei. Amen.
I met him. Hi, what's the name? America. I was praying for 3 hours. How was Nana? How was Nana Noah? She came with us and she helped us like get our things ready and cook the food. She didn't run. Oh, did she cook it? No. Only me and Molly. 3 hours. Molly ran for 1 hour and 33 minutes. And I'm going to, yes. My mother. Nice to see you. Did you come up? Me. Good on you.
shine.